Hallelujah. Hallelujah. Tuzan ah ka lung ah a chuak ngaimi cu zeidah a si ti si ahcun America nih Supreme Court ah biachah thar an neihmi cu hi a si. Nau lentecelh bantukin nu le va sinak i celh i nau cuan zongah duh paoh i thahnak kha si ti hlah seh tiah bia an khiah. Cucu minung tampi cu kan lung a tling lo ti le hohmanh nih fial lo in an kal le lamkam ah an au ciammam le ka zoh hna le pumraw ṭha ṭha zong an i tel cu, upa pipi zong an i tel cu, si lo maw? Cu tluk in thil ṭha van khiahmi kha keimah duhnak a si lo tiah lam ah an chuak le an au. Nilin lak ah an au, zan i a aumi zong an um. Tuchun ni caan ah nang le kei hi teh zei ruangah dah timi khi ka nunnak ah cu ka zoh lio ah a chuakmi cu Pa Pathian nih nangmah le keimah nih kan tuah khawh lomi zungzal nunnak khamhnak Fapa in a kan serpiakmi kha a lak tein i lak a kan ti le cucu a tingcomi kan si. Mi menmen kan si lo. Cu nunnak a hngal cangmi hna nih biakinn i kan rak i pumh tikah Bawipa thangṭhatnak hmun ah kan zaang a zelmi hi mah duhnak ti vial ahcun lam ah hi vialte minung an chuak le Bawipa thangṭhat ah minung kan tawm chin lengmang ti khi kan nun ah sarman a ra. Le tuzan ah rak rami hi cu thlaici hrang i zuah deuhmi lawngte nan si rua tiah ka ruat i Pathian nih nan nun in ṭhanter ko hna seh ti kha lunglawmhnak van chim ta ka duh. Le tu cu tuzan caan ah Baibal ca ka van rel hlan te ah i hrawm ṭi hna seh ti ka duhmi cu ka tuu kha zohkhenh hna, ka tuu kha zohkhenh hna ti si. Le a bikin Johan 21 a hme pakhat in 17nak tiang hrawng kha ka a chim khi van chim ka duh. Cu chungah cun tawi tein van rel ko ding law ka ti nain tawi tuk in tlam a tlin lai lo caah 15 nakin 17nak te kha ka van rel lai. Johan a ngan Johan thawngṭha a ngan 21 15 nak in 17nak. Rawl an ei dih hnuah Jesuh nih Simon Peter cu a thawh i, Johan fapa Simon, hi hna nih an ka dawtnak hin nang nih na ka daw deuh maw? tiah a ti. A si, Bawipa, kan dawt kha na hngalh, tiah a leh. Jesuh nih ka tuufa tete kha cawm hna, tiah a ti. Jesuh nih cun a thawh ṭhan i, Johan fapa Simon, na ka daw maw? tiah a ti ṭhan. A si, Bawipa, kan dawt cu na hngalh ko, tiah a leh. Jesuh nih ka tuu kha cawm hna, tiah a ti. Cun Jesuh nih cun Johan fapa Simon, na ka daw maw? tiah a ti ṭhan hoi. Jesuh nih voi thum tiang na ka daw maw tiah a hal caah khan Peter cu a ngaih a chia i, Bawipa, nangmah nih zeizong vialte na hngalh dih. Kan dawt cu na hngalh ko hen cu, a ti. Jesuh nih cun ka tuu kha zohkhenh hna, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan chan ah Baibal ca kan relmi hi tawi tein van fianter ta van chim ka duhmi cu Jesuh Khrih nih zultu hna minung 12 kha kum thum leng a ṭhutnak ah ai ṭhutpi hna i a kalnak kip ah ai kalpi hna i vancung cawnpiaknak vancung pennak kong kha a lamkip in a cawnpiak hna i bakheih in a kheih hna. Bakheih in a kheih hna. Cu zultu 12 lakah hin a bik in Peter hi Baibal ca kan zoh tikah thawngṭha pali chung kan zoh tikah Jesuh kam te ah ralṭha ngai in a dir pengmi pa pakhat a rak si kha kan hmuh. Voikhat le bang cu hitin a ti. Jesuh Khrih an rak tlaih zan ah a thin a hung i fak ngai Jesuh Khrih a ṭanhnak kha langhter i nam ai lak i a rak tlaimi hnakhaw kha pet lakin a rak pheh ti kha kan hmuh. Cu tlukin na thihnak ah ka thi ve lai, na nunnak ah ka nung ve lai tiah a ti i zumhtlak bak ka si tiah a rak i ruatmi Peter a rak sinak kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw atu i Baibal ca kan relmi hi kan van zoh ṭhan tikah cun cu hnu cu Jesuh a zulmi hna sinah khan voikhat a rak langh ṭhan a ti. Zultu hna kha Jesuh nih a thihtak hna i Jesuh Khrih a thih karah kan zoh komi cu kan hmuh komi cu ngam um ngam loin hmun kip ah an rak i ṭhek ti kha kan hmuh. Zei ruangah dah an um ngam hnga lo ti cu kan hngalh dihmi a si. An umnak hmun ah khan Jesuh Khrih cu Pathian fa a si tiah a timi hna paohpaoh cu sual an kawl hna i tleih i a herh ahcun thah ding tiang in thil a rak can caah an umnak hmun ah tlum ngam in an um ngam lo i an rak i ṭhek hna. Cu bantukin an um i cu lawng si lo nika hmun ah hin Jesuh Khrih a rak langh tikah hin minung pasarih lawng kha hmun khat ah an um i cu ahcun a rak i lang a ti. Cu ahcun a rak i langh ṭhan a ti. Hika zawn ah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun thihnak in thawhter a si hnuah atu hi Jesuh nih a zultu hna sinah aa langhnak a voi thumnak a si a ti. Jesuh Khrih hi a thih ah ka tei cang, ka lim cang tiah a rak thi i thawhṭhannak in a tho nain ni 40 van ah kai loin vulei ah caan a rak hmang. Cu chungah cun seherh ngai in zei ruangah dah zultu hna sinah a rak langh lengmang hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lomi si. Zei ruangah dah van kai siang loin kapkhat i van chim ahcun lungawṭawm in zultu hna sinah na um i a rak i langh ṭhan hnga, a voi thumnak khengte a rak langh hnga ti hi ruah lo awk a ṭha lomi si. Hika zawn ah hin hmunkhat ah an sinah khan a kal i a ti. Bible ca chung kan zoh tikah aho a si kha an hngal lo. Aho a si kha an hngal lo. Suran chepi a ti. Suran chepi doilei sang ah khin zeihmanh tlai loin lungdong ngai in an rak um lio caan a si ee a ti. Peter hi ngatlai Peter a rak si. Jesuh nih a rak kawh hmaisanak hmun hi khoika dah a si ti ahcun ngatlaihnak hmun ah a rak si. Van a kai lai ah kum thum khengte kum thum lengte a rak cawnpiak i zumh awk tlak ka si tiah amah in a rak i ruatmi ngatlai pa cu van a kai lai ah ngatlai dirhmun ah a rak kir ṭhannak kha kan hmuh. Jesuh nih a rak kawh, a rak kawh lio bantuk te khan lungdong ngai in an rak um lio caan ah nan orhlei nan lawng in orhlei tiah khan sur van chep tuah u tiah fial hna i sur a chehter hna. Cu tikah cun nga kha tam lak te an tlaih i lawmhnak in an khat. Jesuh nih cun nan nga kha em tuah u tiah rawl ei ding in timhlamhnak a tuahter hna. Cu rawl an ei tawmpal ah cun hika ah hin a cawlcangh ning thil sining tete an zoh tikah zultu hna nih khan aw Pathian a si ti kha an hngalh ko a ti. Sihmanhsehlaw Peter cu an chim ve lo. Rawl an ei dih le cangka Peter cu ai thawh i a ti. Peter cu ai thawh i Peter hi hna nak hin na ka dawh deuh taktak maw tiah a hal ṭhan. Kei cu zultu hna lakah an daw cemmi thih zong a ngamhmi pa ka si tiah a rak chim lengmangmi kha rawl an van ei dih le cangka in Jesuh nih hi hna nakin na ka daw deuh taktak maw tiah a hal ṭhan. Peter hi hi lio ah zeidah a lawh lai timi cu fiang tein a lang. A voi thumnak ah Jesuh nih bia a hal lengmang caah a ngaih a chia ti kha kan hmuh. Khakha Bible ca a tawinak in ka van chimmi si. Pakhatnak ah van langhter ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun Bible kan kan relmi kong hi ṭha tein sia he zong nih a kan cawnpiak i nga an sur an vorh lio ah Jesuh an sinah a kal timi hi a voi khatnak le a voi hnihnak hi kan cawh sual la ti phan a um ngai. Kum thum leng ai dangmi a si hi aw. Zumh awk tlak bak tiah aa ruatmi Peter kha Messiah nih a ka thihtak a ti hnuah zeidah a tuah? A nun ṭhing ah a kir ṭhan ti kha kan hmuh. Sihmanhsehlaw Pathian fa Messiah nih a kawh cangmi kha a thlahthlam lo, a zoh sawh lo ti kha hika zawn ah fiang tein kan hmuhmi si. Kha kan Bible ca atu kan relmi Jesuh Khrih le Peter bia na halmi ah hin Jesuh nih Peter na ka daw maw tiah a halmi hi zei ruang dah a hal hnga ti van tuak ahcun thin ngaihchiat awk tlak taktak a si. Sihmanhsehlaw Bible thiammi nih an chimmi cu Peter kha Jesuh nih na ka daw maw a timi dawt ti a hmanmi kha a ka pe dawtnak khi a halmi si ti si. Greek nih a ka pe an ti. Cucu kan Lai holh in an leh tikah cun fiang deuh in siseh law an ti le a hmaan le hmaan lo cu a vei phundang zong khi a lo ngai nain an timi cu a ka pe timi cu zong ah dawtnak ruang ah dawtnak si loin zong ah dawtnak kha a halmi a si ti. Kapkhat i van chim ahcun Messiah rak zulhmi pa nih thihtak zongah dawt peng i zumh awk tlak pengmi sinak kha a chambau caah Jesuh nih fak khun in a halnak hi a si ti. Peter nih kan dawt cu na kalh na hngalh ko hen cu a timi dawt hmanmi kha Peter nih a hmanmi kha Greek nih zeitindah an langhter ti si ahcun philia a si ti si. Cucu tlaihchannak mu tlaihchannak kapkhat in van chim si ahcun minung le minung i dawtnak vial lawng dawtnak khi Peter nih a rak tuah khawhmi kha si. Le cucaah cun an biaruahmi hi mi pahnih nih dawt hi an hman veve nain Pathian lei in a rami dawtnak cu zong ah dawtnak hi a rak si. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Tuchun ni caan ah hin hi te nih ka nun hi a ka coih ngai ve, ka nunnak a ka ruat ngai ve. Ka nunnak a ka ruat ngai ve. Peter nih Jesuh sinah a chimmi phundang a si. Dawtnak ciocio ah hin tuchun ni caan ah keimah ka nunnak zong ah hin ka min ah rammawng ti si i nan ka kawh tikah dim dim pa silole siamawng ti bantuk zong a phunphun in nan ka kawh i cu min cu ka taksa pum nih ka chuah hnu ah a neihmi hi a rak si. Kapkhat lei rak, rak chim cun meheh nun Pathian hngal lo sertu hngal lo nun a neimi ka min menmen kha rak si. Sihmanhsehlaw Fapa Jesuh Khrih thawngin miluat kan si cangnak le khamh kan si cangnak hngalhnak thlarau tinco hnu nun tu cu Jesuh Khrih nih a chimmi cu thlarau pawlkomhmi nun tu cu zong ah dawtnak in hrinmi kan sinak kha si. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat ko seh. Tuchun ni caan ah hin tlawmpal te van chim ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun nifatin kan nunnak ah kan ti sapum nih a ruahmi paoh cu kha kan hnung lei i ka fanu va a neih ah khan a rak ra ve le a fanu va neih ah kal lo awk a ṭha lo ti hi kan hnung lei van conh chom lengmang khi dawh minung cu kan si ko cu. A hi pastor pa hi kan hnung lei ah khan ka pu thih lio ah khan phone ka chawnh le phone hmanh tlai lo cu van ti. Ti saruahnak lawngte ti saruahnak lawngte in nifatin kan zawn ah a chuakmi thil a ruattu kha zeidah a si ti si ahcun Peter nih a chimmi ve vei ah boruak zulh in dawtnak a hmangmi nun kha rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih na ka daw tak maw a timi hi thlarau nun taktak hi Peter nih a nunnak tak ah thawng ngai in a rak nei rih lo timi kha piang. Cucu a rak hal cu. Cucaah cun Bible ca kan rel tikah zei bantuk in dah a si ti ka nunnak ah fiannak a rami cu Peter hi bia a rak chim hnu ah Jerusalem ah rak ngak a ti i thlarau in tei a si hnu lawnglawng ah ṭhawnnak in a rak khat ti kha fiangte kan hmuh caah thlarau lei dawtnak hi a rak chambau ko timi cu fiangten a lang. Hika hmun ah a rak rami zumtu pumpak kan nunnak cio zong ah hin nifatin kan nunnak ah zingka a chuak i khurkhua kan ruahmi hi kan taksa pum in a chuakmi dawtnak kan taksa pum nih a ruah tawnmi vial lawng kan kal a si si ahcun kan nun ṭhing ah kir hi a fawi tuk dingmi a si. A ṭhangmi nunnak lei ah si loin kan nun ṭhing ngatlai nih ngatlai thil dang a uarmi nih uar tawnmi thil ah kir ṭhan a chuahnak cu tisa in a rami i tlaihchannak hmaizahnak dawtnak vial lawng in caan kan hman poah ahcun kan nun hlun ah kir kha a fawi tuk a fawi tuk. Cucu Peter le Jesuh bia an i ruahnak in fiang tein kan hmuh khawhmi a si ti kha van langhter ta ka duhmi si. Hi kan palinak ah Peter nun hmang in Khrihfa nun zoh dingmi ngan zoh ṭi hna sih ti ka duh i pakhatnak ah zumhnak hnu mertak. Zumhnak kan timi hi a ngaingai ti ahcun zumh kan timi hi verb a si i nak ai tel tikah cun zeidah a si ti si ahcun kanmah ta a si ti lo. Pathian nih a kan pek i zumh khawhnak hnga dingah thlarau a kan pek i cu thlarau cu zumhnak taktak a neitu zumhnak kan timi nun taktak cu a rak si. Kanmah lei nih a ka chimh le ka pemh kan ti kan fiang kan timi khi cu kanmah lei in kan thluak fiannak vial le uar zumhnak le khi zei kan ti la khi zei vei ah theih zumhnak sawsawh in zumhnak kan rak hman caah a si. Sihmanhsehlaw ka zawn ah hin van langhter ka duhmi cu hi zumhnak kan timi hi zeiset dah a si? Cucu hnu mertak khi hihi hnungtolh thazaang der kan ti tawnmi hi zeitindah kan kalpi ruang an a si timi te van chim ka duh. Peter zong cu a mawh ve bak lo. Kumpi kum thum leng a rak zulh i a rak i ruahchanmi cu Pennak, amah pennak hi a phan te lai i siangpahrang a ṭuan te lai i amah nih a pennak chungah rianṭuantu pakhat ka si te lai ti kha an rak ruah peng cu zultu hna nih. Johan nu zong nih kha na pennak ṭhutdan cungah na ṭhut te tikah hin kehvorh ah na chiah te hna la ka fale hi ti a rak ti hna. Jesuh sinah a rak halpiak. Cucaah cun hei Jesuh Khrih nih a rak timi cu zeidah a si ti si ahcun nan ruahmi le nan tuak nan taanmi hi vulei thil lawngte an si. Kei nih kan chimhmi hna cu thlarau thil a si ee tiah rak ti pengnak hna ka si cu. Cucaah cun thlarau nan sin i a phak te tikah cun atu i kan chimhmi hna nan fian rih lomi thlarau nunnak taktak hihi zumnak taktak hi zeitindah a ti kha nan van hngalh te lai i keimah nih ka tuah lomi thil lianngan zong kha nan van tuah te lai ti. Kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah tuchun ni caan ah hin emotion thathawhnak lungin pastor pa na uarnak lungin asiloah na nu nih a vei na nupi nih maw innchungkhar ah maw lungtonnak ṭhanchonak a um lio ruang ah zumhnak ai lawmmi na si si ahcun thaizing a chuak dingmi harsatnak na ton tikah Nai ruahchanmi nih hmun dang kaa dang ah an kaltak tikah naa ruahchanmi naa ruahchan ning loin thil a si tikah zeidah a si ṭhan lai? Ai, ka rak tuah tawnmi ngatlaihnak ah ka kir ṭhan lai ti kha fawite. Peter zong nih kei cu ngatlaihnak ah ka kal ṭhan lai a ti a hawile nih kan ra ve lai an ti sur an chehnak ka si. Sur an chehnak ka si. Cucaah cun nifatin kan nun hi ahohmanh nih hnungtolh kan duh lo. Kan khuakhanmi ahohmanh nih ṭumchuk kan duh lo nain ruah lopi in ṭumchuknak a chuak tawn. Ruah lopi in kan duh lo bikmi, kan dawt bikmi sin zong in kan duh lomi bia kan theih caan a um tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa cu a zungzal in ai thleng bal lomi kan Pathian a si. Hallelujah! Zungzal thihnak chungin thawhṭhannak, hartonnak chung luatnak kan hmuh khawhnak hnga dingah nun a petu cu a dang ahohmanh kan nei lo. Jesuh Khrih lawnglawng a si. Peter nih mit hmuh lawng in a zumhnak a rak hman caah a tuah kel ngatlaihnak ah a rak kir. Sihmanhsehlaw thlarau in thawhṭhan hnuah Jesuh Khrih nih a sinah bia a rak chim tikah cun lawmhnak in a khahnak le a rian fialnak Jerusalem lei a rak kalnak kha fiang tein kan hmuh khawhmi si. Pahnihnak ah Pathian nih a kan kawh tikah Pathian nih a kan kawh i Pathian nih a thimmi minung Pathian biatak dawtnak a hngal cangmi hi a tlu lan kho hrimhrim lo ti kha van langhter ta ka duh. Mi zeimaw cu zeitindah pumpak nih kan ruah tawn. Kan rianṭuannak ah tlam a tling i kan i lawm i cheuhra cheukhat ṭial ah zaang ngai tein kan ṭial tawn. Thil kan tuahmi tete ah a tlam a tlin tikah mi he kan i chawnhbiak tikah kan hmai a panh tawn. Ka chim tawn, Mizo, Mizo hla nih hlim ni kan can hun ah cuan in engkim pawh kan beisei a ti. Thil pakhat kan tuah khawh, pakhat kan tuah khawh ṭhan tikah zeizong thil vialte ka tuah khawh rua lai tiah kan i ruah tawn i kanmah ah kanmah ah kan i ruat tawn. Kanmah kan rak i ruat tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kawhmi, Bawipa nih amah tinhning tein a thimmi minung hna hi harsatnak ton zong a sianh ko hna. Sihmanhsehlaw chuahnak lam a kan sialpiak i chuah khawhnak thazaang zong a kan pek. Kan Pathian a min thiangthar ṭhat um ko seh. Cucaah cun tuchun caan ah emotion in a si ah asilole nangmah lei tinhlamnak, nangmah lei minung lei sinak in na rak zumhnak a si ahcun thil na tuah khawh lo caan deuh a vang chuah tikah khin van hi ka kai taktak hnga maw tiah zan na ih bu ah na ruat tawn lai. Khrihfabu member chung zongah cu bantuk biahalnak a um tawn. Nan ruat tawn maw? Nan lung a hring maw? Nangmah tuahnak a si lo kha. Keimah tuahnak a si lo hi. Keimah zumh khawhnak a si lo hi. Thlarau tu nih dawh zumh khawhnak a kan pekmi kan si cu. Khakha minung tampi nih kan i palh tawn. Hlasiamtu nih a siammi ka duh tukmi cu ṭhat kai tim le ka sual chin lengmang ti si. Innchungkhar ah naw kan nu ka daw ve cang la van ti i rawl ulh van kal. Van lawi bak i bu, bu bel van on i rawl a um ti lo. Meh zong um ti lo ahcun thin a tawi tuk cu ai phua colh bak cu. Kha ṭhat kai zuam cang la kan van ti an dawh kan pawngkam ah in ṭhat khawh lo ding thil hi a chuak thluahmah ko mi khi a lawh cu. Cucu zei ruang ah dah a si ti si ahcun ṭhat timh kha a ngah lo. Ṭhat timh kha a ngah lo. Bawipa thawng in miṭha kan si cangnak a luni luni thil kan zawn ah zeizong thil a chuah hmanh ah Bawipa nih a ka senh ko ti fiantu hi teinak a rak si. Hallelujah! Cu nunnak cu a biapi taktakmi a si. Peter hi amah nih a kir hnu ah khan Jesuh Khrih kha zeidah law hnga tiah va kawl lo sihmanhsehlaw Bawipa nih a kawl ṭhan. Hallelujah! Cucu zumtu hna kan nunnak cu rak si. Zumtu hna kan nunnak cu si. Kanmah nih e kan thazaang a der kan ti hmanh ah an aw. Thil pakhat te kan van tongh i thil pakhat te kan van tonmi nin dawh Bawipa dawtnak kha kan hngalhter ṭhan cu. Cucu thlarau mi nunnak khi rak si. Cucaah cun hlasiamtu nih fiang tein hngalhthiam hmuhthiam ahcun thil zeizong thil vialte Pathian lamkaltu an si dih a timi kha Pathian lei rianṭuannak kha rak si. Minung tampi nih cun fing le tlang zoh i e Pathian thil sermi a lenh ngan ning hi ti zoh hmanh ah khin dawh mitthli a luang thluahmah ko cu. Cucu Pathian nih kan chung nun ah thlarau bia chim ahcun khakha rak si e. Khakha rak si. Khuapi deuh va kal i aw, khuapi deuh va kal i cu ka inn sangsang kam hna i homeless hna hmuh tikah hin zumlotu nun silole tisa nun nih cun amah tuahmi ruangah dawh a zun ko cu a tuhmi a si ti biaceih khi a fawite. Sihmanhsehlaw kha bantuk minung hmuh lio zongah zumtu Bawipa Thlarau nih biaruahmi kan si si ahcun kha Khikhi khi minung na si lonak khi keimah thlarau kan hngalhter ruang ah dawh si cu. Thlarau kan neihter ruangah dawh a si cu. Kan zumhter ruangah dawh a si cu. Kan limpiak cang dah a si cu tiah khin nunnak ah a rak rai Bawipa sinah lawmhnak a chuak ṭhan. Hmuhtonmi kip hi kanmah fimthiamnak lei si loin Bawipa ṭhatnak lawngte kha lang. Hallelujah! Cu nunnak cu Pathian rianṭuannak a rak si. Peter nunnak ah e nungah a kir hi teh. A nun ṭhing ah hi a kal hi tlaulan a siang lo tu kha Bawipa a si. Hika zawn ah an van langhter ka ṭhuhmi cu rian khinh kan sinak ah hin kan rian cio kan i theih a herh. Hika zawn te hi tlawmpal te van chim deuh ka duh. Ka chim lengmang ko hi cu nolh ṭhan lengmang ka duh ko. Laimi zumtu nih hin mi kan chawnh tikah pastor pi nih ah kan ti tawn le pastor kha lian ngai in zeimaw zeimaw zawn ah kan hei ruah hna mu pastor pi nih ah kan hei ti hna. Cu ti ti biachim cu, cu ti ti capo seih cu, cu ti ti um cu kan ti tawn hna. A hmaan kan upat hna a si ahcun a ṭha. Sihmanhsehlaw Baibal ca nih a chim komi hi cu pastor anih anih ti lo. Zumtu nih cun ti lengmang khi si ko. Cucaah cun tuchun ni caan ah Baptist nih a hleice in zumtu paohpaoh cu mah tein raithawi khawhnak tlangbawi sinak ro kha cohpek kan si ti kha kan zumhmi a si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin van ruah ka duhmi cu tuchun ni caan ah hin mi zei paoh hi zumhnak pek kan si a thlarau pekmi minung a tingco cangmi paohpaoh cu rian khinh kan si dih. Rian khinh kan si dih. A zeimaw cu hika zawn ah Exodus chungah kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun ralkap zakhat bu kha na ṭhen hna lai i 50 bu na ṭhen lai i pahra bu na ṭhen lai i hruaitu na thim hna lai tiah fim cawnpiaknak Pathian nih a rak neih hna bantuk te khan nifatin kan nun ah cu bantukin rian khinh kan si ding. Tuchun ni caan ah an pastor hlei khi lian tuk in khinhmi khan si hlei lo. Nangmah le keimah zong kan si tawk tein Bawipa nih rian a kan khinhmi kan si. Rian khinh dih kan si. A hlei cen van chim ka duhmi cu nu le hna hi ka zoh lengmang tikah Billy Graham te hna, D.L. Moody te hna an tuanbia ka conh tik zongah hin nu le hna mithlacam nu a rak simi hna nunnak hi khuaruahhar bak a rak si ko. Khuaruahhar bak a rak si. Atu founding father kan timi hika zawn ah vei American ah siangpahrang a rak ṭuan hmasa bik a nunnak kan conh tik zongah hin mithlacam an rak sinak an innchungkhar amah nunnak in mithlacam a rak sinak hi hmun tam tuk ah kan hmuh. Cucu ka chim duhmi cu zeidah a si ti si ahcun innchungkhar ah hin a ngaingai ti ahcun nu le hna hi Bawipa nih rian khinhmi kan si. Kha a ngaingai ti ahcun Peter kan ti ahcun a hlat tukmi a lo sual lai. Tuchun ni ah hin Jesuh Khrih nih thawngthawng nu na ka daw taktak maw? Kan dawt na theih ko hme cu. Dimdim pa na ka daw taktak maw? Kan dawt na theih ko hme cu ti hi kan ti cio lai dah ti ka zumh. A donghnak ah a kan leh dingmi hi cu Peter sinah a chim bantukin rian kan khinhmi te kha zumh awk tlak tein ṭuan ko a kan ti lai dah ti ka zumh. Cucu zeidah a si hnga? Kan tu le kan fale te pakhat an si zongah a thlarau nunnak kha zeitluk biapi dah a si ti kha na hngal maw? Na tu kha ṭha tein zoh ko a kan ti lai tiah ka zumh ko. A biapi tuk. Laimi zumtu tampi nih biakinn asiloah mibu, mibu hna tampi umnak chung i rianṭuantu a simi lawng khi rian lianngan ah kan ruah tawn hna. Rian lianngan khinh kan simi cu minung pakhat thlarau a pialmi kha lamhmaan ah kalter i thlarau a nei rih lomi thlarau biatak fiannak nun ah ṭuanvo khinh dih kan si. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Kha a ngaingai ti ahcun innchungkhar ah fa pa zeizat dah kan neih cio? Sahlawh rualchan u le nau pa zeizat dah kan neih cio? Rian khinh bak kan si. Pathian dawtnak kan hngal kan ti. Kan zum Peter bantukin nangmah di dah lo cun tiah hin kan chim ve tawn nain zingzan a tam le zingzan a tammi zing le zan ah hin zeidah kan ruah, zeidah kan tuah bikmi a si. Bawipa nih rian a ka khinhmi taktak hi, rian a kan khinhmi taktak hi kan nun ah kan i hngal taktak maw ti hi van chim ka duh ko. Kei zong hi Pathian rian ka ṭuan hnuah thil tam tuk thlarau nun in ka chawnh ṭhan tikah ka chambauhnak kai hmu chin lengmang. Bawipa hmai ah ka kun deuhdeuh, Pathian bia ka rel deuhdeuh, ka chambauhnak kai hmu deuhdeuh. Mi hmai ah aa phorhlaw ngam ding ka si lo i ka hngal deuhdeuh. Bawipa rian khinmi cu ka hmai ah rak ummi paoh hi Pathian nih a dawtmi a si, thisen in tlanhmi fanu fapa an si ti hngal i dawtnak nun tein pehtlaihtu hi Bawipa nih a ka fianter cuahmah ve, a ka cawnpiak cuahmah ve. Cucu a rak biapi tuk rua tiah tuchun ah van langhter ka duhmi si. Cucaah cun nifatin kan nunnak ah hin Peter hi nga a tlaih lio Bawipa nih a rak tlanhmi a si. Kum thum le cheu kheng te cawnpiaknak a neih. Zumh awk tlak ngai, ṭhawng ngai in ka nung ruah ti lio caan ah voi khat ar a khuan hlan ah voi thum na ka hlawt la a rak ti. Voi thum a hlawt taktak i mitthli he Bawipa na ka hmuhter tiah a rak ti i a mitthli a rak thlak. Sihmanhsehlaw a thih hnuah ngatlaih ai thawh ṭhan ṭhiamṭhiam. A nunnak a kir ṭhan. Cucu vulei minung kan nunnak cu a rak si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kaw cangmi, a tlei cangmi, a sawm cangmi minung kha thlah thai ai tim lo tu Bawipa si. Hallelujah! Cucaah cun thlarau biatak a hngal cangmi, a tingco cangmi Bawipa nih kawh taktakmi na si ahcun na nun a hul caan a um hmanh ah Bawipa nih an ṭhangh ṭhan lai. Hallelujah! Ar in an ṭhangh ṭhan men lai. Cu zong i a ngah rih lo ahcun na lawng nai citmi harsatnak, na temtuarmi problem, na tuarmi innchungkhar lawng nai cit lio caan ah harsatnak lawng maw si lai, tangka lawng nai cit lio caan ah maw, zei bantuk lawng nai cit lio caan zongah Bawipa nih an fuh lai i hika tein van chep ṭhan tuah ti kha Bawipa nih a kan fial ṭhan lai. A kan ma lo, a kan ma lo, a kan ma lo. A ti, Isaiah 40 ah kan hmuhmi cu a dermi hna zong kha ke a ṭhawngmi hna zong kha an ba i an thazaang a der ko a ti. A nomi hna hmanh kha an tha ba tawn ko a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa aa bochanmi cu Bawipa khan thazaang an la ṭhan i mupi bantukin an thazaang a ṭhawng ṭhan a ti. Kan Pathian a min thiang ṭhat um ko seh. Cucaah cun tuzan caan ah hin Pathian nih nifatin kan nunnak ah a kan pawlkomh tawn ko lai tiah ka zumh. Ka fa na ka daw taktak maw ti ah hin zong ah dawtnak in na ka daw maw ti dawh si hi. Zei bantuk dirhmun in na dir lio caan hmanh ah hin na ka hngal tawn maw? Nai lawmh lio ah khan teh khuaawng na ton lio i thangṭhat na ton lio ah khan teh na ka hngal maw? Zatlak puicimnak le na duh lomi thil na ton i innchungkhar thilrit nih an nenh lio ah khan teh na ka sawm maw? Zei bantuk dirhmun na dir zongah an dawtu dawh ka si hi hong ka daw ve tiah kan sawmtu kan Bawipa a si. Cucaah cun kan dawt cu na hngalh ko hen cu ti kan leh hmanh ah a kan pek ṭhan dingmi cu na ka dawt taktak a si ahcun ka tuu a timi cu ka thlarau kan pekmi nun te hi hmang zungzal, nunpi zungzal. Na hmuhmi thil kip hi fapa thisen in tlanhmi fa an si hngal hna law daw zungzal hna ti hi a biakam, a biacah, a biaroriak a kan chiahtakmi a si lai tiah ka zumh. Cucaah cun na tuu a biacahnak a neih bantukin na ka tuu kha zohkhenh hna a timi hi a takin kan fian khawh nakhnga Bawipa nih kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.